Aa bak toprağım. Bak kim gelmiş. Doktor gelmiş ya. Hadi gidelim şunlara da bir kafa yapalım. Ya yok oğlum ya, uğraşma adamla. Adam hep bundan ekmek kazanıyor işte, boş ver. Ya toprağım süper matrak adam. Yürü ya yürü hadi iki eğlenelim ya. Yürü gel. Doktorum. Doktorum. Ya hoş geldin. Nerelerdesin sen? Gözümüz yollarda kaldı ya. Hoş geldin. Dünya turunu yeni tamamladım. Yollar zor, şartlar kötü. Yetişemeyebilirdim. Ama hiçbir engel tanımadım. İşte buradayım. Bir çare gönüllere çare, dertli aşıklara derman, kalbi karanlıkta kalmışlara güneş, yüzü gülmeyenlere kahkaha. Love Doctor, aşk doktoru. Dünyadan gelen hayranlar için yine yeniden Isparta'dayım. Baba müthişsin ya. Toprağım benim düğüne de çağıralım mı? Fena şenlendirir ortalığı. Oğlum yapma, ayıp adama. Yaptığı şeye inanmıyor, kafa bulma. Seni bir yerden tanıyorum. He? Geçen sene de uğradıydım ya sana. Ne vermiştim sana? Vallahi bilmiyorum ki. Bir şeyler verdin ama hatırlamıyorum. İşe yaradı mı? Yaradı. Nişan yaptılar, yakında da düğün. İşte bu. Şimdi de sana bunu veriyorum. Ne ki bu? Ya iç, ilk müşterimsin. Siftah senden 100 lira. Sen sadık müşterimsin, 10 lira ver yeter. Bak sana özel sıkı indirim yaptı ha. Hadi iç. Ya doktor işliyor da ne ki bu? Bereket şerbeti. Dibini bul, 5 çocuk garanti. Ya doktor al Allah'ını seversen. Benim böyle şeylere ihtiyacım yok ya çok şükür. İstemez yok. O zaman gel otur, derdini anlat ferahla. Gönül yükünü 2 seansta alırım. Bak doktor. Bu sandalye benim değil ama bu arkadaşın ihtiyacı var. Sen onu oturt. Öyle mi? Lavdaktır, ferahlatır. Geç otur. Vallahi sağ ol doktor. Yani festival hazırlıkları falan yoğun. Onu sonra yapalım biz, lakin. Ben bunu alayım. Arkadaşa hediye olsun. Ya toprağım şimdi ne gerek var ya? Allah Ya Allah. sen bana demedin mi? Benim buna ihtiyacım var dedin. Love Doctor dedin. Tuttun kolumdan buralara kadar getirdin. Benim sana bir kıyam olsun kardeşim. Ha? Bir güzellik. Çok teşekkürler doktor. Kolay gelsin. Bol kazançlar. Teşekkürler. Kolay gelsin doktor. Ya toprağım ne yaptın? Ne gerek var buna ya? Ya hadi yürü, aldın alacağını işte. Ya ama bak şimdi oldu. Kafa bulmayacaktın adamla. Hem 5 çocuk fena değil be oğlum. Bak şimdi. Adamsın.